Dane-dane para alim, para ulama, dane penghulu, dane kiai, dane pengelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh pemudi. Singkatnya, jamaah bini laki, hadirin hadirat, niniq mamiq, sanak bije. Rahimani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin. Allahumma amin. Pertama, ndawak ngiring raga sami pelungguh tiang wajib bersyukur, wajib kita pelihara. Kita jaga rasa syukur tiang pelungguh sami leq Deside Allah Ta'ala. Lamun basen tiang pelungguh sami, syukur niki perlu tetali, adeq ndeq lepas, adeq tetep terjaga. Maraq bembeq, sampi, mohon maaf, tegeteng, adeq ndeq lalu. Maka tiang pelungguh sami niki kita iket syukur te niki. Napi siq taq iket, napi siq taq tali, barokah. Ma makna barokah? Ziyadatul khair. Bertambah terus kebagusan. Adeq nikmat tican siq Deside Allah Ta'ala, baik zahir batin, maka tiang pelungguh sami semakin nikmat niki tican terus bertambah kebagusan irup leq atas dunia. Sehingga selamun wah barokah, selapuq barokah, insya Allah. Umur tiang pelungguh sami barokah, rezeki tiang pelungguh sami barokah, usaha tiang pelungguh sami barokah, anak tiang pelungguh sami barokah, bije jari, keluarga te barokah. Sehingga lamun wah barokah selapuq niki, maka tiang pelungguh sami insya Allah akan diridhai dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rezeki te barokah, alhamdulillah. Solah caret piten, solah caret kadu. Solah tot kadu kawih, solah tot gunaan. Tiang pelungguh sami bedoe keluarga barokah. Alhamdulillah, keluarga tetap tenang, keluarga tetap bahagia, keluarga tetap istiqamah dalam beribadah. Bedoe ente bije barokah. Barokah bije ente niki akan menjadi bije jari kebanggaan. Yaq jari penyejuk hati. Yaq jari penyejuk jiwa. Akan menjadi pemimpin orang-orang yang bertakwa. Maka tiang pelungguh sami ini harapan. Entat saq kuris bije ente niki di hari ketujuh. Ini merupakan tradisi yang sangat luar biasa disunnahkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peleng bulun di hari kepituq, gunting bulun di hari kepituq bisa dibarengi dengan akikah. Bekekah. Basen tiang pelungguh sami, mun araq rezeki ente mampu. Mun ndaraq rezeki ente di umur 7 jelo, bau boyaq lemaq 21 jelo. Ndeq naraq rezeki lemaq leq 21 jelo, boyaq leq umur 40 jelo. Lamun ndeq araq rezeki masih leq 40 jelo, baun piran saq araq kepeng, leq daka-daka moh baoq semet lemaq. Niki pendapat Imam Nawawi. Boleh tidak dibatasi umurnya. Maka tiang pelungguh sami, alhamdulillah, dengan harapan metundang jamaah, metundang keluarga, metundang sahabat, bahkan kita undang para ulama dengan harapan mudah-mudahan bije jari niki jari pemimpin yang soleh, menjadi pemimpin yang bagus, menjadi penyejuk hati bagi masyarakat, menjadi pembawa cahaya, menjadi lentera lampu, karena tiang pelungguh sami butuh lampu. Ndaraq dilah tepeteng tendeq. Dakat saq bedoe mate nae ndeq tao lain begangga. Maka perlu tiang pelungguh sami berdoa. Harapan, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun." Nah, qurrata a'yun ini ditafsirkan oleh ulama menjadi penyejuk jiwa, menjadi pemimpin orang-orang yang bertakwa. Harapan tiang pelungguh sami, adeq saq jari bije jari saq bermanfaat untuk dirinya, bermanfaat untuk masyarakat, bahkan bermanfaat untuk kedua orang tuanya. Ya ampun, mohon maaf nggih. Leq dalam Al-Quran empat posisi kanak. Empat tan tersebut kanak. Empat posisi pengaruh kanak niki menurut Al-Quran. Mbe saq pertame maraq atur dewek saq baruq. Anak niki merupakan menjadi penyejuk hati. Lamun kanak solah, lamun kanak bagus, lamun kanak ceket, lamun kanak apal Quran, tiang pelungguh sami sebagai orang tua tenang, idap, bahagia. Kembeq? Karena kita punya anak yang luar biasa. Tapi bagaimana proses, berembe proses? Di situ ada penting, ada proses yang baik, ada proses yang buruk, mohon maaf. Berembe tat godoken, berembe tat gembleng kanak niki ampun jari kanak saq solah. Ada proses. Proses niki lamun base jamaq, jamaq tiang pelungguh sami, berembe. Dendeq seremin molah doang maraq dengan. Subhanallah, 30 juz hafal, kepenter. Laguq wah sekian prosesnya. Mulai dari orang tua, mulai oleh boyaq bibit. Bibit bae kenen. Sai leq ne tiwoq. Sai leq ne sugul, sai leq sugul. Solah ndeq bibit dan senu. Solah ndeq yaq tiwoq lemaq. Maka bibit perlu kita cari. Yang belum punya pasangan, cari bibit yang unggul, cari bibit yang bagus. Subhanallah, lamun boyaq calon seninen, oh ni cocok lemaq. Taun ruen kire-kire taun ajah kanak. Karena anak niki, mohon maaf, tidak akan jauh dari bagaimana akhlak orang tuanya. Lamun dengan toaq meleq pelai, anak kempen meleq rarak. Maka perlu yang namanya orang tua ini cari. Sai jari bibit berembe ruen jari dengan toaq berembe jari inaqan. Ini penting kita menentukan. Berembe cocok, akhlak kan bagus. Solah unikanen, solah adab akhlak. Karena tiang pelungguh sami ndak cukup dengan kebenaran, ndak cukup dengan kebaikan tanpa ada keindahan. Be contoh, ie baik, bener mun gawe, ie solah mun gawe, itu benar menurut Islam. Di situ ada kebaikan semun gawe, tetapi belum ada keindahan. Ndeq neman sempurna. Ya, apa itu keindahan? Etika, akhlak, budi pekerti. Berembe akhlak tejok batur, berembe akhlak tejok inaq amaq, berembe akhlak tejok semame, berembe akhlak tejok senine. Di situ harus seimbang, maka itu akan memproses anak kita menjadi anak yang soleh. Ndeq sembarangan, ndeq sekedar anak doang bapak, hebat, tie lah. Wah ni, keceketan 30 juz apa lah neto. Berembe tan, oh proses. Orang tuanya, masya Allah, niki yang dari Lombok Timur yang sudah nasional, Bapak. Saq, mohon maaf niki saq cacat niki. Saq cacat niki hayaran. Najah. Bagaimana proses ibunya, tanya. Ibunya itu puasa semenjak dia mengandung. Puasa itu proses. Bahkan dia melahir ndeq nuah dengah uni kotor, ndeq nuah dengah uni bayoq, selalu dia dengarkan kalimat-kalimat Allah. Kalimat-kalimat saq solah, bahkan Al-Quran dia dengarkan. Sehingga menurut kedokteran, sarafnya anak itu rusak. Tetapi bisa menghafalkan Al-Quran sampai 30 juz. Bahkan di luar kepala, sampai terjemahnya. Tiang doang ndeq kapal, sampai terjemahnya, Bapak. Itu prosesnya bagaimana? Ibunya tahu. Ayahnya dari rezeki yang halal, embe leq mauq halal. Apakah rezeki itu subhat? Apakah rezeki itu kena entan? Ataukah rezeki itu dateng eleq mun tipuq dengan, mun gulaq erot dengan? Ataukah hasil lalu nyopet, maling? Naudzubillah. Mun ie sinimpan seninen, masuk ke darah daging, bercampur dengan darah daging, bercampur dengan janin, sehingga anak lahir susah ajahan, susah. Napi aran niki? Perentahan, lejah, kintal, biat, males. Coba prosesnya. Bapak-bapak, berembe tat proses anak adeqn saq solah. Ada doa di situ. Perlu kita ketika bergaul dengan suami istri ada akhlak, ndeq sekedar nyaprek, nyaprek diri, boyaq demenan doang. No. Araq sopoq doe. Lamun bau siq bace niki, ini kan perlu kita sampaikan, dah kan jeneng anu sekediq kah? Mangkin pelungguh saring-saring sekediq kah? Mun saq ndeqman merariq jaq moneng julu pelungguh. Saq wah bedoe senine anak, adeq saq bedoe anak saq bagus akhlak, adeq saq bedoe anak perlu ada proses. Berembe entan teproses, bapak-bapak, sendeq memantaek ada doe julu, adeq saq solah. Kenyingke saq mengeluarkan inzal atau mani saq baruq, mohon maaf, di situ ada doa. Laguq kembeq jarang iniq tebace doe saq meno, karena kelueqan lupaq. Ape siq lupaq? Maiq laloq. Goyo naq araq sempat, temaq. Siq kelaq ler ungin batur sekeq araq. Ie ampun sangat rahasia doa saq baruq niki? Eleq nike sewaktu inzal, waktu kita mengeluarkan pada pasangan suami istri, di situ ada doa dibaca, "Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin." Iya doa nike saq crut. Ho. Nine mame. No. Hah? Berwudu bau masih sunat. Hah? Ada proses, Pak. Maraq atur dewek saq baruq proses. Ibu nike saq betian, nike saq betianang, den bau daran-daran saq ndeq jelas, barang saq ndeq jelas. Beruni kane nike saq lahir den bau. Makanya anak itu kullu mauludun fitrah. Tiap-tiap anak yang lahir itu suci. Apa mun dengah pertama kali ndemen telahirang di dalam tian inaan? Kalimat yang pertama kali dia dengar di telinganya adalah kalimat Allahu Akbar. Itu proses. Oh, goyo bapak ni cara bangang anak kan pelai. Malaysia tu ramak bau kakak semeton pisaq jari dapat sarak. Nggih. Wong saq dengah kalimat karena masih suci. Dia merekam. Mun salah, mun dengah, salah yang dengah-dengah, terutama kata-kata kotor, uni kano bahasa saq ndeq solah, maka itu sudah mulai membentuk karakter anak dari kecil. Maka perlu proses itu. Sehingga proses itu tidak mudah. Bagaimana memproses? Kita mulai dari orang tua. Mulai dari diri kita orang tua. Anak kelampaq ngaji tu, laguq inaq amaq ndeq noh ngaji-ngaji masjid kerapatan. Mbe tatat pati siq anak. Memang ndeq naraq dengan mele bedoe anak saq yang jari maling, ndeq naraq bapak. Dakan bapak bejat. Ndeq naraq yang ingin anaknya seperti menjadi maling walaupun orang tuanya maling. Pasti dia menginginkan anak yang soleh. Pasti dia menginginkan anak yang bagus. Tapi harus melalui proses dari orang tua. Kadang tuntut siq kanak. Side be ndeq meman sembayang, aku be nyuruh doang. Kanak ceket. Sehingga apa yang dia lihat anak itu akan ditampakkan, akan dipraktikkan oleh dirinya. Maka lihat siapa dengannya bergaul anak itu. Oleh-oleh embe tao nyempate kanak siaq, embe tu mau bedengah lalu padahal dia kurang ajar bukan baleng ke. Mau bedengah di batur baru terka. Araq niki kisah, Pak. Bedoe nanak sekeq nunggal. Ndeq naraq anak salainan, sekeq mame. Mode menoh beleq pongken kanak niki baja, siq kejade kenjok dengan toaqan. Mbe kene jadek jok dengan toaq durhake bangge leq inaq amaq. Mode me satu ketike balen ie betingket. Ape jage unin tekene siq amaq mu ie saq gedek laloq. Mun demak bulun amaq mun petet-atet. Mun pelenet amaq, mun noros amaq, mun saut leq tingket atas niki. Demenoh saut niki terjadi kecelakaan, orang tuanya meninggal dunia. Kanak niki beleq, kanak niki sampai bedoe keluarga merariq, percis maraq entan amaq entan bedoe anak sekeq. Beleq kanak niki, beleq toaq kanak niki. Lebih dari nie laeq entan kan papuq kanak niki. Tepletet-platet amaq. Leq bale saq sama saq tingket. Demen toros siq anak saq baruq jadik durhake bangge jok amaq niki. Toros siq anak nian tesaut leq tingket. Up, up, anak, up, up, aku tentah ngoros papuq melaeq uni. Wah, wah mati. Enget tentang ngoros papuq, enget tentang ngado dengan toaq laeq. Sampai terjadi hal semacam itu. Maka tidak akan jauh. Anak, kenapa ngaji kabot kemalas semaran? Abot kinaq lu ngaji, coba cek diriq telaeq tesuruq siq papuq. Coba cek diriq telaeq, abot te ndeq sembahyang. Kanak bengel saat niki, kanak lejah saat niki, mungkin kita lebih dari itu dulu. Maka jangan selalu menyalahkan anak. Sekediq-kediq anak doang. Dasar. Kadang-kadang laun unikan den tao anak bodoh. Kebungul lah marah. Uning kena anak kan. Kan belok wah terus. Karena orang tua itu yang sili, yang gedek, yang sadar, yaqn ndeq sadar, asal ucapannya itu mandi, makbul, keramat, dan tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Sudes, Pak. Imam Sudes itu bisa menjadi imam besar di Masjidil Haram. Syekh Imam Sudes niki, dulu menurut sejarah beliau, beliau orang yang bodoh. Beliau orang yang tidak tahu apa-apa. Bahkan siq bengelen. Mohon maaf, tapi bengelannya itu ada mencakup proses dia. Mau nggak nunisi nama Mekah lain kamu tu. Tu Mekah tu, tu Mekah lain jari imam tu. Momot tu jauh uleq-uleq. Subhanallah, dia marah. Di saat dia tidak sadar orang tuanya mengatakan, "Mekah sili." Tetu kena Imam Sudes menjadi imam besar di Masjidil Haram sare leq Mekah. Maka tiang pelungguh sami, ini menjadi proses pelajaran kita. Bedoen tanak, berembe-rembe ke bengael, berembe-rembe ke nakal, jangan putus berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlu barokah kita, perlu kita sambung mbe kancen solah. Makanya ibu bapak tiang pelungguh sami niki, lamun genem rapet kance ulama, lamun genem silaturahim kance ulama, wajib salaq sopoq keturun mamaq jari dengan alim. Wajib. Pasti. Ndeq anak tebain te bapak. Ndeq bain baloq tajari dengan alim. Baloq tajari ulama. Kembe berkat orang tuanya silaturahim dengan ulama. Ini proses, Pak. Bagaimana kita memperoleh anak yang bagus? Karena anak niki, mohon maaf, baru pertama menjadi penyejuk hati, menjadi penyejuk jiwa sebagai pemimpin orang-orang yang bertakwa. Maka tiang pelungguh sami selalu berdoa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Yang kedua, anak ini menjadi fitnah. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Satu ijatin, sesungguhnya ma apa sesuatu, amwalukum, harta-harta kalian, wa auladukum, dan anak-anak kalian itu merupakan fitnah, ujian, Pak. Ujian anak itu. Amanah yang kita dititip oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mampukah kita jaga? Mampukah kita rawat? Mampukah kita berikan dia nafkah? Berdosa kalau orang tua yang melalaikan anaknya. Berdosa orang tua yang hanya memikirkan isi perutnya dirinya sendiri, tetapi dia melantarkan anaknya. Berdosa dia. Itu merupakan amanah. Maka anak ini ujian, fitnah tiang pelungguh sami. Jangan sampai kita gagal di dalam mendidik anak kita. Serah lalu sekolah di pondok-pondok pesantren. Pondok-pondok pesantren Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tamaq adeqn tedidik akhlakan. Tamaq adeqn tedidik tingkah lakun kanak. Lamun kanak wah solah akhlak, maka orang tuanya akan bangga bahagia. Tabe, unin kenjulun inaq amaqan. Mabe, unin kenjulun papuqn. Tabe, akhlaknya mantap. Walaupun dia bodoh, tapi dia punya akhlak yang hebat. Itu lebih mulia, itu lebih hebat daripada pinter laguq ndeq bedoe etika adab. Mbe taoqn tegembleng akhlak? Orang tua. Makanya al-ummu madrasatul ula. Ummu, ibu, inaq itu adalah sekolah awal bagi anak. Apa ni tajah bejulu laeq? Inaq, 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 amaq, papuq, baloq. Ni tajah. Sai pertama kali najah? Inaq. Maka inaq itu kedudukan posisinya luar biasa ini. Subhanallah. Keramat inaq nu. Keramat gati. Keramat. Mbe-mbe lemaq bait. Mbe-mbe lemaq beketuan dengan toaq nu keramat. Maka orang tua berembe-rembe kanuq tiang pelungguh sami jok anak niki. Ya, tujuan tiang pelungguh sami bedoe anak, didik anak saq solah supaya anak kita ndeq saq, napi aran niki, ya, jari musuh tiang pelungguh sami eleq dunia sampai akhirat. Ya, mangkin lueq dengan kanak musuhi dengan toaqan. Mohon maaf. Ndeq naraq tijaq. Lueq kanak musuhi orang tuanya. Bukan hanya di akhirat nanti, tapi di dunia sudah banyak yang nampak, Pak. Dengan toaq, anak jari manajer, anak jari bos, anak jari gubernur, anak jari kepala desa, anak jari bupati. Dengan toaq lalu suruq lap-lap mobil, jari pembantu, jari babu. Ini yang terjadi, sudah menjadi musuhnya. Kadang-kadang laun berjajahan. Mbe kenen tejajah. Ayo dulu. Papuq, inaq, sedoq baim juluq au. Ojok tu, aku ndeq kaq jauh baim, side bejaga, bareh kebeliang bakso 15. 15.000 situ tempat papuq. Bedengah. Ada satu jaga anak. Secara tidak sadar itu kita sudah buat orang tua kita menjadi panjak, Pak. Beda halnya lamun dia belaku papuq melet bainen. Wah, tak piaq panjang. Ini yang terjadi di akhir zaman. Maka orang tua kita, tolong didik anak-anak kita sebaik mungkin. Adeq ndeq durhaka, adeq ndeq bangga, adeq ndeq jadik pun dengan toaq. Maka prosesnya harus kita antarkan di tempat-tempat ibadah. Suruq lalo ngaji, serah ojok kiai, serah ojok guru ngaji, pendidik kanak, nyerah payung sebungkul. Mun bengel anak menten kending kentokan. Toto kending mun lejah. Paribasaq mun bengel. Mangkin demen nekiq guru terus belapor ngenang polisi kebagusan. Mbe temaq taoq anak kempenter, mbe temaq dait anak kemberkah lamun meretotan. Dong laeq bapak mohon maaf yo silaq. Seumur-umur tiang wah silaq. Mut dait dan searan guru gemes niki. Ya kejar balang melet kembungka ken betis. Sehurup dem salaq baca gara-gara bejoraq baruq. Kending dem salaq jari si guru. Laguq berkah. Ikhlas, reda inaq amaq terserah ngaji. Kadang-kadang araq saq ndeq lo nyerah entan, sempait entan. Milu be ngaji anak kalau tu mil turut batur tu. Subhanallah. Orang tua ndak ada sempatnya mendidik anaknya kembe gara-gara sepot di urusan dunia. Kaling naraq sempat nak ngajahin kebale. Alif ba ta sa jim ha kha dal za ra zai sin sin sad dot anak. Goyo naraq sempat malik tazu serah ngaji masih kabot. Bareh anak kena matang, anak ken baca Quran, kemai angen telakuq kepeng si guru nak 50.000 payen bocong bibih. Kaling araq kepeng ya kelubing enok. Aku doang kesusah keni ajin bawang, ajin piksin, ajin acan, agi-agi rengong kok. Subhanallah, ambayah si pir hektar tanah memjual ratusan juta. Kepandaian anakmu, kepinteran anakmu, kecerdasan anakmu, tahun melampaq, tahun hatamil Quran, ndeq man ye simaq tebus 100 juta, Pak. Karena per huruf dia baca. Bagi kanak saq ndeqman baleq. Sehurup Al-Quran mun baca, mauq pahala dengan toaq, ngelek pahala ke dengan toaq saq ndeqman baleq kanak niki. Hailin untung, lebih-lebih lamun wah mati, lamun wah mati telang, lamun wah bawaq kubur tanpa de tindoq, maka dia akan menyesal, kenyesal ke ndeq pepacu anak ke sekolah, kenyesal ke ndeq pepacu anak ke ngaji, kenyesal ke kali kenyuruhan, lalu mancing lindung. Ini akan penyesalan paling beleq dengan mati, Pak. Orang tu anak yang tidak dididik dengan baik di atas dunia. Masa niki, Ustaz. Tapi batas tanggung jawab oleh anak niki. Batas tanggung jawab oleh anak. Batas tanggung jawab kewajiban orang tua kepada anaknya pertama, memberikan nafkah. Mbe kena memberikan nafkah semampunya. Mbe rue rezeki pendait. Kedua, kewajiban orang tua kepada anaknya memberikan nafkah. Kedua, memberikan pendidikan yang terbaik. Mbe ajah solah-solah. Saq ketelun kewajiban memberikan nama yang baik. Aran saq solah-solah. Baruq no Muhammad Sukron. Pujian orang-orang yang selalu terpuji dan selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sampai doa niki, saya. Oh, ndak. Batasan. Batasan umur kanak tajah. Batasan tiang pelungguh sami lamun wah bedoe keluarga. Tetapi wajib posisi orang tua di situ untuk memberikan nasihat kepada anaknya yang sudah berkeluarga ketika anaknya butuh kepada nasihat orang tua. Ndeq kanggo terlalu ikut campur. Oke? Mentoaq itu ndak boleh terlalu ikut campur ketika anaknya sudah berkeluar. Ni ndeq embau sekediq dia julah nyincing angkat bendang. Om apa ni kena semama moneq ah? Wah, kembeq semama moneq tu dalem kengengatem. Mu mantuk ruan semenot. Ni gupuhan mentoaq. Makanya banyak terjadi perceraian gara-gara ikut campur dari mertu. Kewajiban pelungguh sebagai orang tua, kita sebagai orang tua memberikan pendidikan sampai anak itu dewasa, sampai anak itu berkeluarga, membiayai pernikahannya, menyiapkan rumah, menyiapkan sandang pangan papan anak itu. Kewajiban pelungguh. Tapi nikah yang pertama. Ndeq nikah baluq kali, merariq misal anakmu dengan toaq doang mele pesusah. Merariq masih kewajiban di depan. Merariq anak. Makanya terjadi kan pertama biaya. Pejual napaq sara itu biaya. Lamun nah kedua, ketelu, tiang pun tiang, saq telu kali, Pak. Pertama untuk terungut lain. Napi basen almarhum ayahanda tiang, lamun kedua tati nane pasti neq merariq kedua, ketelu. Pikiran ngedi. Sehingga ndeq teman bedoe kepeng betul-betul mateng, ndeq teman bani merariq dakat temelet. Kembe karena kita ndak mau libatkan orang, karena bukan hak kewajibannya dia. Nah, itu kewajiban kita orang tua, memberikan nama, memberikan pendidikan, terus napi aran niki, memberikan nafkah secara baik, nafkah yang halal, nafkah yang bagus, sehingga selanjutnya kewajiban orang tua adalah menikahkan anaknya. Menikahkan anaknya, munah nikah jaq, ada hak orang tua jaq, laguq dia akan memberikan nasihat kepada anaknya sesuai kalau anaknya butuh nasihat kepada orang tua. Sampai nikah, sampai nikah niki nu maling, nu perlu gawe, ndeq, termasuk Oh, niki. Ndeq, pelungguh tiang tetap berkewajiban untuk menegur, nggih, menegur ndeq kanggo tiana. Masalah merubah, masalah nia ya engkah gawean, itu urusannya dia, itu urusannya hidayah, petunjuk dari Allah Subhanahu wa Taala. Dendeq artinya di situ ada kewajiban kita untuk mencegah perbuatan yang tidak baik. Nggih. Mun tehajah nulin ndeq mati jaq bapak. Nggih. Uli lepas. Nggih, lepas kita dengan toaq. Uwah keperintah andin anuntut lemaq kan araq, kanak rurut dengan inaq amaq di neraka. Pacu inaq amaq sembahyang kan? Pacu inaq amaq ngaji. Laguq demen tame surga lemaq tadang si anak. Nah, iya kena ke akhirat tau jadi munsuh. Eleq dunia len temusuhi sampai akhirat temusuhi. Mbe kena temusuhi leq akhirat, mbe lemaq tame amaq surga aku anak. Kena pacu ke laeq, anu ngaji ke laeq, anu sedekah ke laeq, anu ibadah ke laeq. Oh, ndot julu amaq. Den tau side doang tame surga, sementara aku tame neraka. Yo kembe kamu ndeq mele pacu, ndeq muah nasihat, ndeq muah ajah, ndeq muah perintah, ndeq muah suruh ke ngaji. Ak mabuk, ak bezina kedoaq ndeq muah larang. Ke bapak? Tetun tie unin malaikat. Oh, tetun. Oh, lamun menu jaq inaq amaq milu turut anak untuk neraka. Ada orang anak yang bisa menarik orang tuanya masuk neraka. Tapi kalau orang tua ndak mampu menarik anaknya masuk neraka. Nggih. Ndeq mampu. Ndeq tau dengan toaq ya tai anak, misal anak kan pacu. Mun ie lejah. Mun ie, oh, ndeq mele anak kedoang tame surga, aku ndeq tame surga. Ndak bisa. Tetap anaknya akan masuk surga. Artinya anak itu ndak punya kewajiban untuk memberikan nasihat kepada orang tuanya, tetapi secara hukum dia berhak melarang orang tuanya sebagai hukum daripada manusia untuk mencegah perbuatan yang keji dan mungkar. Setiap manusia punya nasihat, punya hak masing-masing, Pak. Araq nasihat masing-masing, pelungguh mendait dengan maksiat, mendait dengan, ada di situ untuk mencegah. Bagaimana caranya ndeq mampu si iman, jagur, beleq toaq ketika nuam jagur. Nasihat solah-solah dengan lisan, ndeq keriah laguq. Nasihat, ndeq ganggu semeton tie, perbuatan yang dilarang itu oleh Allah. Siliq siq tuan guru, ndeq mati dengan doa. Ya Allah, ketelen aran anak, ya Allah. Dan ini engkah maling, tutut tiur siq dengan, tutut raos siq dengan anak, ya Allah, berikan dia petunjuk, ya Allah. Wah, kena sehat si uni, wah, kena sehat si ime, si jagur jeger tempengelen, pengot si kejagur masih ini, ya Allah. Makin hanya saya berharap kepada-Mu, ya Allah, Engkau yang memberi petunjuk. Engkau yang memberi hidayah. Maka itu proses kita untuk memberikan hak kepada anak kita. Hadirin sane jamaah dirahmati Allah, sampun niki nggih. Dewek atur tiang kurang lebih. Tapi saya bawang katur, silaq kita proses anak kita dengan proses yang baik sehingga anak itu akan terlahir, akan menjadi prosesnya berkembang besar menjadi anak-anak yang tumbuh dari orang-orang tua yang baik, tumbuh dari akhlak orang tua yang baik, tumbuh dari rizki yang halal barokah, tumbuh dari pendidikan-pendidikan yang baik. Amin ya rabbal alamin. Sampun niki kurang lebihnya. Tunas ampure sinampure agung-agung lamun araq unikane bahase penyampaian saq salaq niki dateng eleq dewek pribadi, laguq lamun araq saq kenaq niki dateng eleq Deside Allah Taala. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.